Lamsogo Swrangchatini Kokborok koktwmao ang tongo norok bai baksa Orupa. Tabuksak jorani nangkukmani Kokborok koktwmarok wngkha. Koktisalo Raj Bhavan-o World Tuberculosis Day palaijak thani panda chengwi rwnai wngwi manjakha hastepha Indrasena Reddy Nallu. Tini March talni 24 salmari World Tuberculosis Day. Mycobacterium tuberculosis bacteria bai o bemar manjago. O bemar bai phusphus hamya wngo. O bemar manjakhe kuchugo hama nobar bai baksa uriwi bemar sorio. Tinini o sal palaijakmani naharmung wngkha TB bemarno twi lukurokno sisa rwnani. Abono rwksawino koktisalo Raj Bhavan-ni conference hall nogo World Tuberculosis Day palaijakha. Pandao narwai wngwi manjak phaikha hastepha Indrasena Reddy Nallu. Panda chengmani yagulo kok narana thangthani hastepha Indrasena Reddy Nallu saka, kolkarkhana amchairogo samung khlainairokni bisingo o bemar nukjakugo. Hayung deramungni katiri tonwi mankhe o bemar phaiglak. Kubuni hasterokni slai nai naikhe Tripura hasteni hayung tongkhor belaino kaham. Omo hai jorao 2025 bisini bisingo TB bemarno mechennani hwnkhe chwng jotono bwskang agugwi sichawi tongnani nangnai. Obo haino saka hastepha Indrasena Reddy Nallu. TB का कारण अनेक होते हैं, उसमें जो ईंट का काम करते हैं, वैसे ही कोल के इंडस्ट्रीज में काम करते हैं, उस एरिया में ये टीबी ज्यादा होते हैं। इस हिसाब से और atmosphere wise Tripura is one of the best state where there is no less pollution, I can say. No pollution, not, but less pollution comparatively any other part of India. So we have to keep it up. This TB, we have to, if we consciously work out, it can be, we can achieve the target before 2025 itself. For that, state government has taken number of initiatives. First thing, TB क्या है, कैसा है, उसको identify करना, उसको eradicate करने के लिए क्या क्या मेथड्स है, ये पब्लिक के अंदर जाना है। कहाँ भी अगर कफ है, डॉक्टर के पास आता है, तो इनवेरिएबली उनका कफ के बारे में आइडेंटिफाई करना है, कितने दिन से है, और उस टाइम पे ही उनका वेट लेना है, रिकॉर्ड करना है। रिकॉर्ड करने के बाद जो ये टेस्ट करने का है, वो भी टेस्ट तुरंत भेजना। We have to make it compulsory. Lok Sabha chongmarini candidate Maharani Kirti Singh Debbarmano kwplai khlainani naharmungo kok saklaima panda songjak thani manjakha haste montri okra Doctor Manik Saha. Salka Tripura Lok Sabha chongmarini candidate Maharani Kirti Singh Debbarmano kwplai khlainani naharmung twiwi tini koktisalo Dharmanagar Vivekananda Sardho Shatobarshiki Bhabono diborni damtham tamma jora kaisa nangkukmani koklam panda achukjakha. Asalni koklam pandao manjakha haste montri okra Professor Doctor Manik Saha, BJP haste kasku Rajiv Bhattacharya, haste BJP GS Amit Rakshit, Montri Tinku Rai, Montri Sudhangshu Das, Montri Santana Chakma, Montri Shambhulal Chakma, Bidhan Sabhani Speaker Biswabandhu Sen, MLA Jubrajnagar Kendroni Jadavlal Nath, MLA Binoy Bhushan Das, Salgrabai Hangkoni Kasku Bhabatosh Das, BJP Kasku Kajol Das no karibo Salgrabai Tripura Unukuti Tripura Dolai Tripura ni barja gwnang adong. চেষ্টা করেছি। আমরা চাই যে আমরা জাতি, জনজাতি, আমরা একসাথে মিলে আমাদের যাতে আমাদের রিলেশন যেন আরো বাড়ে, সেই দিকে আমরা কাজ করি। বন্ধুগণ, আমার গলার অবস্থাও বেশি ভালো না, কিন্তু আমার এখানে আসতে হবে, কারণ যেহেতু পার্টির থেকে নির্দেশ দিয়েছে, এখানে আসতেই হবে। আমরা সবাই মিলে একসাথে এক ত্রিপুরা শ্রেষ্ঠ ত্রিপুরা আমরা করব। আপনারা দেখেছেন এই সরকারের সময়ে জিন্দাবাদ জিন্দাবাদ কিন্তু অনেকটা কমে গেছে। এবং আপনারা দেখেছেন যে 25% ডিএ আন্দোলন করার আগেই কিন্তু আমরা ওদেরকে আমরা 25% ডিএ আমরা দিয়েছি। সে অনেকেই ভাবতো যে এটা কি করে সম্ভব, যেখানে মুখ্যমন্ত্রীর জন আরোগ্য যোজনায়, আপনারা সবাই জানেন যে প্রধানমন্ত্রী জন আরোগ্য যোজনায় আমরা 13 লক্ষ আমাদের টার্গেট ছিল, 13 লক্ষ আমরা 100% আমাদের ফুলফিল করেছি। কিন্তু তারপরেও বহু লোক কভার হয় না। এখানে যারা আছেন, এখানে মঞ্চে বা মঞ্চের নিচে যারাই আছেন, মুখ্যমন্ত্রী জন আরোগ্য যোজনা যেটা আমরা কিছুদিন আগে তার বাজেট আমরা রেখেছি এবং সেটা শুরু হয়েছে, তার জন্য প্রায় 4 লক্ষ লোক অলরেডি রেজিস্ট্রেশনও করে ফেলেছে এবং একই ধাপে 5000, 5 লক্ষ টাকা করে প্রতিটি ফ্যামিলি পাবে। Ad hoc promotion, বহু বছর ধরে প্রমোশন হয় না, প্রমোশন হয় না। আমাদের সরকার আসার পর ad hoc promotion আমরা চালু করেছি। স্বাস্থ্য দপ্তরের কথা আমি জানি যে অনেকে আছে বাবা এবং তার মেয়ে বা বাবা বা তার ছেলে, তারা একই গ্রেডে কাজ করতো। প্রায় 23 বছর পরে আমরা তাদের প্রমোশন দিয়েছি। তো সেই কাজটা আমরা করেছি। এবং আরেকটা বিষয় যেটা প্রায়শ আমাদের মাননীয় রাজ্য সভাপতি প্রায়শ বলেন যে চাঁদার জুলুমবাজি আগে যে হারে সিপিএম এর সময় হতো, মানে এখন কিন্তু সেই চাঁদার জুলুম কোথাও দেখা যায় না, সেটা আমরা বন্ধ করতে পেরেছি। এবং আরেকটা জিনিস যেটা আমরা করি, রাজনৈতিক প্রতিহিংসামূলক যে ট্রান্সফার, সেটাও কিন্তু আমরা বন্ধ করেছি, সেটা যাতে না হয় সেই ব্যবস্থা করেছি। আপনারা সবাই জানেন 28টা পূর্ণ রাজ্যের মধ্যে আইন শৃঙ্খলার কথা বিরোধীরা প্রায়শ বলে যে ত্রিপুরাতে আইন শৃঙ্খলা নেই, আইন শৃঙ্খলার অবনতি হয়েছে। আমি বিধানসভার কিন্তু এখানে মাননীয় স্পিকার মহোদয় আছেন, বারবার বুক মানে ঠুকে বলেছি যে ত্রিপুরার আইন শৃঙ্খলা 28টা রাজ্যের মধ্যে নিচের দিক থেকে আগে গত বছর পঞ্চম স্থানে ছিল, এবার সেটা তৃতীয় স্থানে চলে এসেছে। Salka Tripura Lok Sabha chongmarini candidate Biplab Kumar Deb koktisalo Bisramganj o kuthumlaima pandao manjakha. Koktisalo 19 Chorilam mondolni luajimungbai chei sirimai rwng nokhlani simi juda juda lahar beraiwi bike rally ni bisingtwi Bisramganj hatio thangwi kuthumjakha. Asalo salthang Tripura Lok Sabha chongmarini candidate MP Biplab Kumar Debno kwplai khlainani bagwi o bike rally khlaijakha. Aboni yagulo Bisramganj hatio thangwi kuthumjakha. A salni pandao manjakha Papiasora Bidhan Sabha Kendroni MLA Bhagaban Das. নাম লেখো, নাম লেখো। রমালা। পাইবো, পাইবো। দিব। নাম লেখো, নাম লেখো। নাম লেখো। তখন সিপিএম এর স্থান হয়েছে ত্রিপুরাতে অপোজিশনের জায়গা প্রথম। আর এই জিতেন চৌধুরী এখন উনি অপোজিশনের নেতা হয়েছেন আমাদের দয়ার কারণে। আর সাবরুম থেকে বিধানসভা ইলেকশনও জিতেছিলেন মহারাজ প্রদ্যুৎ কিশোর মানিক্যের দয়ার কারণে। তার জন্য আমার প্রিয় ত্রিপুরাবাসী, ভারতীয় জনতা পার্টির কার্যকর্তারা জানেন যে 2018-র আগে 25 বছরের টানা কমিউনিস্ট সরকার, তার আগে জোট সরকার, তার আগে 10 বছর সিপিএম এর সরকার, এই সবগুলো সরকার কংগ্রেস আর সিপিএম এর লড়াইয়ের সরকার। আর আজ আমি এই কংগ্রেসি প্রার্থীকে জিজ্ঞাসা করতে চাই, এই বিশ্রামগঞ্জের কাছেই, বিশ্রামগঞ্জ চরিলাম পার হলেই বিশালগড়ের কাছে উজান ময়দান। জনজাতি ভাই বোনেরা যারা পুরনো লোক ভুলেনি আজও উজান ময়দান। সন্দেশখালীর কথা, ওয়েস্ট বেঙ্গলের কথা বলি, উজান ময়দানে কি হয়েছিল? আমাদের জনজাতি বোনদের 3 দিন লাগাতার বাড়ি থেকে তুলে নিয়ে লাগাতার রেপ করা হচ্ছিল। আর তখন জোট সরকার ছিল, সেই জোট সরকারের বিরুদ্ধে কমিউনিস্টরা উজান ময়দান নিয়ে, মহিলাদের উপর অত্যাচার নিয়ে, জনজাতির উপর অত্যাচার নিয়ে পুরো রাজ্যব্যাপী আন্দোলন করে, আর তার আন্দোলন স্বরূপ 1993 সালে আবার কমিউনিস্ট পার্টির সরকার আসে। মেরে মিত্র, আজকে আমি কমিউনিস্টের নেতাদের জিজ্ঞাসা করতে চাই, যাদের জন্য আন্দোলন করেছিলেন, যাদের বিরুদ্ধে আন্দোলন করেছিলেন, যাদেরকে দোষারোপ করতেন, এখন তো তাদের এই কুলো উঠে বসে গেছেন। আর তার সঙ্গে সঙ্গে যখন আমরা যাই, তখন আমরা দেখেছি যে কমিউনিস্ট থাকাকালীন সেখানে বীরচন্দ্র মহন্তের শহীদ মিনার তৈরি আছে। যারা সাউথে গিয়েছে দেখেছে শহীদ মিনার। কংগ্রেস সিপিএম এর কমসে কম 30 থেকে 32 জন শহীদ হয়েছিল। কি কারণে শহীদ হয়েছিল? এনএলএফটি কেন তৈরি হলো? এটিটিএফ কেন তৈরি হলো? 80-র দাঙ্গা কেন হলো? 2005 পর্যন্ত 80 থেকে নিয়ে ইনসার্জেন্সি দেশে কেন, ত্রিপুরা রাজ্যে কেন থাকলো? তার জবাব কে দেবে? Char salni horo nokbar watwi kothor kwlaiwi nok huk dera baikha 19 Chorilamni bisingo khopjak Ramnagar Pagli kami amchaio. Thangnai horni nobar watwi bang gundiri kotoro kwbangma Tiprasa amchaini Tiprasarokni nok nukhung mwkhwtwng thakwtwng mal mata bebakno dera khora kwlaiwi kwlangwi thangbaikha. Nukhung khungchili kothor kwlaiwi kichik kwpla chawi thangbaikha. Belai kheno kotor kotor kothor kwlai manwi bai nukhung khungchili chila phila glang bilang wngjak. Obo haino mangpili nukjagwi phaikha. 19 Chorilamni bising khopjaknai Ramnagar Pagli kami Chorilam block number 5 ni amchaio. Sawi mankha o amchaini khung 64 nok nukhung thangnai horni nobar watwi bang gundiri kotoro kothor kwlai thani o nukhung khungchili belai bebakno chila phila chawi thangbaikha, nokrok oroi poroi chajak, mal matarokbo haino bebakno dera khora chabaikha, aswk simiya mwkhwtwng thakwtwng khaimarokbo belai kheno dera khora wngwi thangbaikha. Obo haino derajakrokni khuktwi sawi mankha. O jora hamya o, o jwngjalo hasteni montri okra Doctor Manik Saha tei salthang Tripura ni Lok Sabha achukthaio batainai borom gwnang Biplab Kumar Deb tei maya gwnang bubagrano koikha o jora hamya o kisa samo bachanani tei chubanani. Nainaidi lukurokni khukni kok. কালকে যে বৃষ্টি আইছিল, আমরা ঘরটা নষ্ট হয়ে গেছে, রাত্রে আমরা ঘুমাইতে পারছি না। শিলাবৃষ্টি মানে কেমন ওজনের পড়ছে? শিলাবৃষ্টি বড় বড় পড়ছে। ঘর কি ছিদ্র হয়ে গেছে গা? হ্যাঁ, সব ছিদ্র হয়ে গেছে ঘর। এখনো শুকাইছে না ঘর, ভিজে গেছে, জল ঢুকছে ঘরের ভিতরে। তো কিভাবে ঘুমাইছেন বাচ্চা কাচ্চা লইয়া? বাচ্চা লইয়া আমরা ঘুমাইছি খাটের নিচে। এখন কি চাইতেছে? এখন আমরা কিছু দাবি চাই। যাতে ক্ষতিপূরণ দেয়। হ্যাঁ, যাতে ক্ষতিপূরণ দেয়। আপনার নাম কি? আমার নাম লতা দেববর্মা। এই জায়গাটার নাম কি? জায়গাটার নাম পাগলিবাড়ি। রামনগর ভিলেজ। হ্যাঁ। তো আপনারা কই গেছেন যখন পড়তাছে এটি? Nok khe tam tam khoti wngkha? Bebak wngkha ta nukhung pakha. Hwnkhe kothor kwlaina 3ta somoyo chuki tola ma hapkha ta. Norok chuki tola ma hapkha na? Bo kami kwlaimo? Dairiathor. Bwswk number ward saijama? 3 number. 3 number ward na? Hwnkhe jephuru kothor kwlai aphuru norok biyang thangma kesa? Chuki tola habwi ma tongkha ta. Ulo khe thwi maliya khe buinogo ma thwikha ta. Buinogo ma thwikha ta na? Tamo rok kok kwcharna muchung tabuk, sorkar haphang tongnai rok? Chwng sorkar thakya kisa swk saijo phano naita. Nini mung khe? Pushparani Debbarma. Pushparani Debbarma na? Nongno kami khe bo kendro khobjak? Sinimo Chorlam kendro. 19 Chorlam Ramnagar village Baklibari ta. Mo miya horo watwi kwbangma phaikha. Watwi phaimani yagulo pore anmanik 2ta kharai changna. Aboni yagulo pore phirang nobar kothor kwbangma rwui nok rok belai kheno prai khoti wngbaikha, wak rok, pun tok rok wngbaikha. Erpore pore family rok wngano ekdom sobse bisi ba khoti wngkha khe nok no betalai tongnani se nok kwrwikha. Belai kheno bwskango bo 19 tarikho election tongo, MP election. Erpore to chwng bohok mai kwrwi phano to chini nok nukhung se hamya khe bai khe chwng vote rok rwlainai. Abono onurodh khlaio chini rajyoni mukhyamantri Doctor Professor Manik Saha tei MP Biplab Kumar Deb sir ni thani, erpore chini Maharaja Pradyot Kishore Maharaj ni thani bo onurodh khlaio, tei joto YTF, joto bongni naikolnai adong tei Runel Salung bo onurodh khaijao, norok doti doti phai chini o nok rok belai kheno tongnani nok kwrwi watwi rok phaikhe to kosto no, norok phainai phai hwnkhe belai kheno chanai, tabuk chwng chanani nok kwrwi mohai ri rok bebak si thangbaikha. Chwng o tini khwna o nok rok khaijak ya hwnkhe watwi rok phaikhe belai bahai khe tongnai kunu chini bokhorogo chawi manliya. Abono norok phainai phaikhe belai kheno chanai, norok doti doti phai inquiry khainai khe abono chanai. Bwswk family rok bango no? Family pura wngkhana pura 100 khe 150 ta family hai nukhung rok pura thangbai. Joto khoti wngjak. Ekdom kothor kotor kotor emon. Ani life o ang mohai kothor no tusu nukya kho. Bahai khe kothor kwlai phuru norok bahai khe rok ang kati bai kha? Kothor kwlai phuru khe ang ani chwrai ba ani nukhungni borok no ang chuki tola khe hai khat tola dana naimani. Erpore kwdwk komino, kwdwk komino, kominani se motom motom kwrwi kha. Hwnkhe ang ta kaisa nok kwtal tangjak, ah jaga o nok paiya kho. Hwnkhe ani chwraino ani cycle helmet rwi se ang a chwraino ri khapungwi kunu mote chwraino phano aro bachirwi seno chwng je wngmani phano wngna hwnwi. Ang emon chiri khokha babu, babu, ama dugar khulugwi chwng thwibainai kha mohai. Erpore borok bo khwnaya phu. Ulo last dorja khulugwi ang ani chwraino kunu mote sep khe nogo dai ri rikha. Aswk, abono tam khainai doti doti chini o elaka phai chini rajyoni mukhyamantri sir Doctor Manik Saha tei chini Maharajano request khlaio nwng doti doti phai o nukhung rogo nwng chuba phai khe belai kheno chanai, belai kheno tabuk chanani bo tei kosto obab, ekdige kamni kaj kwrwi, ekdige Choitro mas. Abono ang request khainai besibak chini Maharaj ni thani doti doti phai chini o Ramnagar Chorlam kendro ni bisingwi nwng naikolwi thangkhe belai kheno hamnai. Nini mung sakadi? Ani mung Rocket Debbarma, Ramnagar Paiklibari ni. 2 number ward na? 5 number ward. 5 number ward. 5 number ward. Thik ase. Tin kha nong rokha. Bebak no mairung rok nosto wngwi thangbaikha, mairung nosto wngwi thangbaikha, ri chum sibaikha, ma thuliya, ma chaliya. Nok khungtang khungtang, tongna jaga kwrwikha. Tamo khe tongsinai mo. Tabuk sam thani chubachu rok nai norok? Sabo tini kisa chubachu rok kisa rwbai jadi. Sorkar ni thani? Sorkar ni thini. Nok khungtang khungtang pai thangbainai. Songna nokbo kwrwikha. Thuma nokbo kwrwikha. Bo kami mo? Ramnagar Donochor. Ramnagar Donochor na? Bazar mura no ta. Bazar, omo 19 Chorlam ni bising kwlai na? Nini mung khe? Gitarani. Koijon aro poribar tongmo norok? Chwng da tin poribar. Tin poribar. Chawmunu block bai khobjak Rajdor Tuajoy Ruajapara SP rwngnok jai khlaijakya wngmani mangpili kasawi phaikha. Ya, school rogo ekdom donga rok kichi mungko rok to tong, achukthai rok to tong. Achukthai are tapi manghora khe phunukra khe mang sar kwrwi. Acha, chwrai rok le koijon aro ka? Ang to sa bole 65 jon kago. 65 jon kago. Purbe khe 95 tongmani. Oro to chwng nuk phaikha. O room o rogo kam khlainai rokno se school room o se dai tonijak, abo tam bagwi sabo dai tonikha abo bongno? Ang le bono samanliya sir, ang president rok bole kono din ang haibo dai riya. Acha. Jokhon borok president swlai laikha, sebo khe tabok chair kwrwi, o room o tonogo, o room o tonogo, thik kwrwi sir. O room o tongnai rok khe sabo bo? NDC kam khainai rok bole tower tisanai rok. Tower tisanai rok no. Sabo bo bongno toni ri. Ang to tok thaka ble. Ruada tono kha ble. Akai saklai sibo siliya ero ma bo ma hai. IS ni hoite permission na ka da tong bagwi. Na jiya na sir. Hingke jodi 60-65 jon ang kai ekta room o bahai khe class khlai rikena. Chuktwi sir. Acha. Joto class ni student rok no kaisa jaga. Kaisa. Phwrwngnai khe sabo? Kaisa tok wngo, ironi Ruajani bwswk. Acha, master khe sabo? Private. Oh, private na o? Private na. Master khe phaiya ta ro? Phaiya. Acha, sir. Master sabo bo? Narayan Gautam. Bo jagani bo? Solinta. Solinta. Akhe man somno wngkha Gautam. Acha, duita master. Duita master. Khoroknwi ta? Khoroknwi. Acha. Jomagwi. Acha. Ar kwrwi. Tar mane o jaga o wngo IS ni permission chara o jaga o borok no tonikha ta. Seto permission ang samya sir. Na nakha naiya. Government wngo nijini wngo para ni chwrai rok se achugwi pornani jaga kwrwi man jaga o bahai khe samung khainai rok no o class o toni rikha. Ang bono samanliya. Koi mas romwi bongno tonikha jaga o? Tok ta sati kakhnai rwe, 1 mas twi choli kha borok. 1 mas ni upor wngkha ta? Wngkha. Hingke porikha rogo khe bahai khe, porikha bahai khe nakha o jaga class, o jaga porikha naman tabo Narayan bo phaiya kai o private je porinaisa bo porikha nago. Akhe bo o kata potro rok phaina sir, acha, note rok phaina. Kaisa room no dawi nabo ta? Oh, oh. Hingke o se room tongmani hingke obo buino bara ribo ta? Bara hinjak sinai ble sir. Acha, acha. Bo to nogo hinjak to bara wngkha. Acha. Puisa nai. Acha, school no government no bara ri saka ta na? Aw. Thik ache. Akai sir no kai saka tabok doga kisi mu kisi. Acha, acha. Bar bar saka sir. Rang bo chai paijak hiye aw no master rok sago. Thik ache, thik ache. 25,000 rang chai paijak. Kono kam se khaiya. Ribaring kwrwi ta? Kwrwi. Ekmatro nogo kaisa de kwnwi no room klang hwnai ro 300 khe ye. Bok tam tam khaikha samung? Tam khai bo o 15 15 kisa hor kapa sa. Acha. 600 rang mankha. Acha. Ba 1000 mankha sa. Buphuru koi mas wngkha bo? Ma, 2-3 mas kala sa. Acha, acha. Nini mung khai? Rongo Mohon. Nini o school bai o nini nok bwswk chal? Umule sir. Saka o? O, tok nono nuk khe phaibai kha. Acha, acha. Kintu ang tongphugo sir, ekdom chair, table, mani, khechari, techari, mani, mairong, maikha, sompurno tisagwi ang chalaiyo sir. Thik ache, thik ache. Jokhon ang bad dongkha, mairong bo hijab manliya sir, bwswk sobai kha, satroni matha pichego 100 gram ni sobai, 50 gram ni sobai, subo chiya. Thik ache, thik ache. Bar Association ni election chengwi rwjakha Kokti salni phungni tamchuku tamma jora. Kokti sal, March talni 24 salmari, Tripura Bar Association ni general election chengjak rwkha phungni damchuku tamani simi. Tei bebagwi khorokchiba achukthaini bagwi o chongmari khaijagwi tongo. Oboni bisingo President khoroksa, Vice President khoroksa, Secretary khoroksa, tei khoroknwi Assistant Secretary khobwi khorokchi Executive Members. Tinini election BJP Legal Cell ni kerong kwrwng Ainjibi Unnayan Monch tei Congress bai CPM kwthajak Songbidhan Bachao Monch ni bisingo vote batalemung khaijak tongo. O chongmari twinai Returning Officer kerong kwrwng Sandeep Dutta Chaudhary koktwma thumnairok bwskango kok sai khwnarkha. দাদা কত? 241। 241। লাস্টের দিকে, একদম লাস্টে। 41, সন্দীপ দত্ত চৌধুরী। আমার নামই তো না। তাই তো মনে হয়, যদি চেঞ্জ করো, I card আছে। স্যার, এই ছবিটা কবে দিছিলে? প্রায় শুরু হয়েছে। চারটে বুথে ভোট শুরু হচ্ছে, almost in time. আমরা দুটো বুথে শুধু 5 মিনিটের মতো একটু দেরি আছে, একটাতে 8 মিনিট। তো ভোট স্মুথলি হচ্ছে, আস্তে আস্তে লোকের উপস্থিতি বাড়ছে। তা আমি রিটার্নিং অফিসার হিসেবে যে ব্যবস্থাপনা করেছি, আমি লক্ষ্য করছি যে সবাই তাতে সন্তোষ প্রকাশ করেছে। তাতে আমার একটা আনন্দ যে আমি যে পরিশ্রমটা করেছি, সেই পরিশ্রমটা লাঘব হয়েছে, সেটাই বড় কথা। কিরকম চলছে এই চত্বরে? Very peacefully and cordially, মানে খুব, প্রত্যেকের সঙ্গে তো প্রত্যেকের কোর্ডিয়াল রিলেশন, খুব আন্তরিকভাবেই হচ্ছে আর কি, ভালোই লাগছে। চলছে। এই তো শুরু হলো, 9টায় স্টার্টিং টাইম, 9টায় প্রত্যেকটা বুথেই ভোট হচ্ছে। একটা দুটো বুথে একটাতে 5 মিনিট দেরিতে শুরু হয়েছে, একটাতে 8 minute. Total voter তো 500, 1টা অবধি চলবে। এখন তো খুব ইনিশিয়াল স্টেজ, খুব স্লোলি হচ্ছে। তো আশা করি 11টার পর একটা চাপ তৈরি হবে, আশা করি আর কি, যেটা হয় বিগত দিনের অভিজ্ঞতার নিরিখে। অন্যান্য বারের তুলনায় একটা উৎসাহ দেখা যাচ্ছে যে গেট থেকে শুরু করে ডেফিনেটলি, কারণ আমি আমার তরফ থেকে, রিটার্নিং অফিসারের তরফ থেকে আমি চেষ্টা করেছি যেভাবে নির্বাচনটাকে মানে কোনো প্রভাবমুক্ত রাখার জন্য, একদম প্রভাব কোনোভাবেই যাতে তৈরি না হয় এবং সবাইকে কনফিডেন্সে রেখে, সবাইকে সঙ্গে আলোচনা করে যে অ্যারেঞ্জমেন্ট করা হয়েছে, তাতে দেখলাম সবাই তাদের সন্তোষই ব্যক্ত করেছেন। সো আমার এই পরিশ্রমটা লাঘব হয়েছে। Thank you. Char salni horo nokbar watwi phaima jora Dumbur twio a romna hwnwi ongkhorwi kwmajak khorokbrwini bisingo khoroksani makwthwi mankha. Watwi nokbar hom hom bankundri phaima bai Gonda Twisa Ranipukur ADC village, Sodananda Kami thanai chasali honi damchuku hai tamo jorao Gonda Twisa amchaini simi khorokbrwi a bwsa renu khokna thangwi watwi nokbar duljagwi khoroksa thwimani koktwma kasui phaikha. Tei o patimungno twinai tini koktwi sali phungo amchaini lukurok khoroksani mangkwthai nugwi Gonda Twisa bwkhasteni naimwthang tei hor bwtharnai bindarokno koktwma rohorkha. Patima thaio Gonda Twisa PS ni SDPO khobwi hor bwtharnai bindarok phainai o mangkwthaino khosa phaikha. Tei khoroktham thwina thwikha thano thangkha tabuk chukjak naimwthangrok. Tabuksa jorani kokborok koktwma amsuk jorano kubuni nangkukmani koktwma saimana bagwi choyawi naitongdi Swrang Chati.